Bog svima na kanalu, danas ću vam pokazati kako skinuti i instalirati karte za Minecraft. Otvorite preglednik, upišite Free Maps Minecraft, uđite i pogledajte karte. Evo primjera, kliknite na ovu kartu, preuzmite je, pričekajte da se skine, zatim otvorite arhivu i stavite na radnu površinu. Upišite OneUp Database, kliknite OK, pa Loaded Minecraft, pa Saves. Tu prebacite skinanu kartu. Otvorite Minecraft i vidjet ćete da se karta pojavila. Sad je možete igrati. To je sve. Ovo je bio Vejlar, lajkajte, pretplatite se, svima želim sreću i pozdrav.